Awor aki nan a hinka nos paden di kas, pa despues nos bai paden di nos mes. Ke men bai i reevaluá bo mes. Probechá i reinventá bo mes. Paso awor aki bo no por bai niun kaminda. Bo no por ta drùk. Bo no por bibi sami ni ku bo ta bai gym, ni ku bo ta bai hopi trabou, nada di esei. Awor aki, básikamente, bo ta na bo kas i awor aki saka tempu. Saka tempu pa abo bai i reevaluá kiko ta importante pa mi, kiko ta lokual ku di bèrdat, sinseramente, ami kier den mi bida i kiko bo ta realisando awor aki ku bo ta na kas. Ban laga Covid 19 ta algu ku abo despues di un par di aña ta bai bisa bo sa kiko? E tabata bon. Paso nos a siña tene kuenta ku hende. Nos a siña tin kompashon ku hende. Nos a siña duna balor na famia i nos a siña di bèrdat ku nada di pafó ta importante. Pasobra bo no por bisti pa bai sali niun kaminda, bo no por apsolutamente kumpra básikamente nada, lo básiko, lo esensial ta lokual ku nos ta kumprando. Ban para ketu, ban hasi nos kurason limpi, ban hasi nos mente limpi. Paso despues di miedu, mi sa kaba boso kuminsá kaba ripará, bo no por biba bo bida ku miedu. Bo no por biba bo bida ta wak tur sorto di notisia ku ta yena bo yen di duda, yen di inseguridat. Awor aki ta ora pa para ketu i realisá ku tin algu mas grandi. I awor nos tur ta kòrda ku Dios t'ei. Anto no bai sinta negoshá ku Dios, laga e koki pasa lihé pa e ora ku pa ora mi mi sali mi lubidá di esei. No. Akinan no tin negoshi. No tin bargaining manera nan ta bisa. Awor aki ta ora pa abo bai paden i di bèrdat pone sentral lokual ku ta bo spiritualidat, lokual ku ta amor, lokual ku ta e emoshonnan positivo i ban kuminsá na radia e positivismo. Paso Covid 19 kiko el a hasi ta? El a saka tur sushi, tur impuresa. Ripará kon rònt di mundu tur lugá ta biniendo bèk.